Tangata ʻana ʻoku ofi atu ki he feituʻu ko ē mo toko Tēvita Tukutau mo ʻene fānau. ʻE, mute mai nia ʻo device ka taku. Teʻeki ai ke tau kamata ʻoku kole pē muʻa ke ʻoatu pē muʻa hingoa ko eni, tānaki atu ki he ngaahi lisi ko ē ngaahi hingoa kuo ʻosi ʻomai ki muʻa ʻo hake fakataha ki heʻetau ngaahi lihi, ʻetau ngaahi Maʻunga Kelesi. ʻA ia ko e hingoa mai mei Nuʻusila ko Loupale. Ko e hingoa ko eni naʻe ʻomai ʻe ʻAti Palelei ke kau atu heʻetau lotu, kau mo e tamaioʻeiki ko eni he moʻua he faingataʻa fakasino he kanisā. Toe tala mai ange. Tupe, ki he ngaahi hingoa ko eni kuo tau ʻosi ʻomi ki muʻa. Pea mahalo kuo taimi ke tau kamata, kole atu pē ke mute mai ʻetau ngaahi device, ke pē ʻa e faifekau, pea mei Kānata ko ia ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu ʻi heʻetau Maʻunga Kelesi efiafi ni. Fakatapu pē ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. ʻOku fakatapu atu kia Lāhopo e lotu, lotu Tōkiō, pea ki he ngaahi tuʻunga fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he fofonga e ngaahi Vasi Koula, tau fāmili, ʻAlisi, pea kia Lusila, pea ki he hoa ʻo e tangataʻeiki faifekau, pea mei Kānata. Fakatapu atu kia Sōfele, pea ki he ngaahi fofonga e ngaahi tamai, pea ki he fanga tokoua kotoa pē, pea mei he loto fale Fuka Mana Moʻui, ʻoku tau loto fale taha ʻi he Maʻunga Kelesi efiafi ni. Tuku muʻa ke ʻatu fakatapu ki he tamaioʻeiki ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu, ʻa Faifekau Peni Tonga. Pea pehē ki he hoa, pea mo e loto fale ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he fala mālie kuo fai e māfimafi. Fai mai ʻetau fononga pea mei he kamataʻanga e taʻu, pea pehē ki he kamataʻanga e polokalama ko eni. Tau aʻusia mai ai e efiafi ko eni, pea mo e nima ʻi māhina, fakakoloa ai kiate kitautolu. Tau lea fakataha pea mo e tangata pea mo e tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. ʻOku ʻi ai e hounga lahi ʻoku loto, ʻe talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē. Ngaahi fofonga kotoa pē, ʻoku mou tapa mai, pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope, ke tau kaungā kau ʻi he Maʻunga Kelesi ʻo e efiafi ko eni. ʻIkai ko ia pē ka ko hono tafungofunga, tau talitali lelei e Faifekau Salesi Takau, pea mei Kānata, ko ia e muʻa vaka ʻo ʻetau Maʻunga Kelesi ʻo e efiafi ni. Mau talamonū ia Faifekau, kae tauange pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fai tāpuekina koe, pea pehē ki he ngaahi koloa folofola, ʻo fai hono teuteu, ke fai ʻaki ʻa hotau fakakoloa. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, tuku muʻa ke tau hanga ʻo fakaʻataʻatā hotau ngaahi loto, ʻo fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo mai ʻo fā fale ʻiate kitautolu ʻi he Maʻunga Kelesi ʻo e efiafi ko eni. Faifekau, mau lava atu. Mālō atu Faifekau. Tau kamata ʻaki e lotu fakafetaʻi ni, ʻo e fakataha ni ʻetau hiva, 499. Ko siʻetau moʻui ko e fuʻu vahanoa. Tau lotu. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ko e Laumālie ʻo e poto. Moʻoni. ʻOtua ko e Laumālie ʻo e ʻilo. ʻIo. ʻOtua ko e Laumālie ʻo e nofo mo e ʻamanaki. Moʻoni. ʻIo. ʻOtua, ʻoku ke fakalute kimautolu ʻaki hoʻo nofo ʻi heʻemau ngaahi moʻui tāutaha. Moʻoni. ʻIo. Ko eni ʻoku mau tuʻu he matapā koula. ʻIo. Fakafetaʻi. Fakaava homau loto. Moʻoni. Ke meʻa mai mei loto langi na. ʻIo. Tolu ʻene kau taʻeʻiloa. ʻIo. Naʻe manako ke kumi kakai naʻe taʻeʻiloa mo ʻikai haʻanau mahuʻinga he nofo he society. ʻIo. Kumi nasi ai he ʻaho. Mau lotu ki he ngaahi faifekau ne taki mautolu he polokalama. ʻIo. Mau. Te ia mo ha ivi mo ha mālohi. Pea mau lotu, nautolu ʻi ʻAmelika, ʻoku nau fai fatongia, fakatahatahaʻi ʻo e langa e fononga ni. ʻIo. Mau lotu maʻa Peni mo e hoa. Mālō. Pea mau lotu, Tākai, maʻa e hoa ki Tōkiō, siʻi Mālō. Tonga kotoa pē ai. ʻEiki, ko e Laumālie, ko e matapā koula ia ʻo ʻemau tui. ʻIo. Moʻoni. Ke taki pea ʻe mou valea homau loto, ʻo kapau te mau sio fakamamaʻu, ʻo mau fakapapauʻi, te mau hū kotoa ai. ʻIo. Ke ō mo nofo ʻi he langi na, ʻa ko ʻemau hū ʻi māmani, ʻo ʻilo e koula ʻo e folofola mo hoʻo akonaki, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ʻi he feituʻu pē ʻoku mau ʻi ai, ʻi he lahi taha ʻoku mau lava, ʻi he nofo. Moʻoni. ʻEiki, mau ʻi he faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. ʻOku mau fakamanatu ki he hāʻele hake he uike ni. Fakamanatu ki he fāmili mo e ngaahi faʻē. Ko e ʻū meʻa mahuʻinga kotoa ʻi he moʻui. ʻOku mau kole atu ki ho Laumālie. Hāʻele mai, haʻu, hifo mai ʻo taki kimautolu ki he kiʻi meʻa siʻi te mau fai ʻi he pō. ʻOku mau kole ngaahi mālohi ni, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻA ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea mau pehē. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule. Fai e finangalo, hangē ko ia ʻi māmani. Foaki mai maʻa ke ʻanai. Pea fakamole ʻemau ngaahi angahala. Hangē ko ʻemau hangē ko ʻemau fakamole fua pē ʻoku mou mai. Pea ʻoua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi. Fakaʻofoʻofa kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia. Kolōlia. Taʻengata. Taʻengata. Pea taʻengata. Taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ki hoku hoa, ko hoku hoa ko ʻAmelia Lelea Takau, ko e taʻahine Kolovai eni, Tākai. ʻA ia ko ʻetau kiʻi polokalama ko eni kiʻi meimei fakahihifo he takai ko eni. Pea, te ne lau e talanoa ʻo e hāʻele hake. Ka ʻoku ou kole kia moutolu, kiʻi fakamamaʻu, ʻo fakakaukau ʻi he meʻa ʻoku hā homou sila, matapā koula. Ko e fakaava eni e matapā koula ʻo e tui faka-Kalisitiane, naʻe fai he hāʻele hake. Naʻe fuʻu faingataʻaʻia ʻaupito e kakai naʻa nau tui ʻia Kalaisi. ʻUluaki, naʻe ʻikai ke nau fuʻu fakapapau. Ua, naʻe tau fakatua ʻenau tui, ʻe tukufakaholo faka-Siu, mo e faʻahinga tui foʻou naʻe haʻu mo Kalaisi. Pea ko e kotoa e ʻū meʻa kotoa pē kuo lava hono fai he tui. Ngāue, kalusefai, mo e toetuʻu. Ko e matapā eni. ʻA ia ʻoku moto ʻaki hoʻomou tuʻu he kolisi toka. Matapā koula. Ko e meʻa moto mahuʻinga. Tau hū kotoa ai, mahuʻinga. Ko e talanoa eni ʻo fakatatau ki he hiki tohi ʻa e toketā ko Luke. Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 1, veesi 1 ki he 11. ʻE Tiofilusi, ko e ʻuluaki tohi naʻa ku fai, ko e fakamatala ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻe fuofua fai mo ako ʻaki ʻe Sīsū ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia naʻa ne tuku ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻene ngaahi fekau ki he kau ʻaposetolo kuo ne fili. Pea ʻave ai ia ki ʻolunga. Ko kinautolu ia foki naʻa ne fakahā ia ki ai hili hono peia. Pea lahi mo mahino ʻene ngaahi fakamoʻoni kuo ne moʻui. He naʻa ne hā kiate kinautolu ʻo ʻaho 40, mo ne lea ki he ngaahi meʻa naʻe kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻa ne kai mo kinautolu ʻo ne tuʻutuʻuni ai ke ʻoua te nau hiki mei Selusalema, kae talitali ki he talaʻofa ʻa e Tamai. ʻA ia naʻa ne meʻa mai, naʻa mou fanongo ki ai ʻiate au. He naʻe papitaiso vai pē ʻe Sione, ka ʻe papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni hili ʻa e ngaahi ʻaho siʻi. Ko ia ʻi heʻenau fakataha mo ia, naʻa nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, ko hoʻo toe fakaʻato ʻi he taimi ni ʻa e puleʻanga maʻa ʻIsileli? Pea ne folofola kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ʻamoutolu ke ʻilo ʻa e ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga, ʻa ia kuo taʻofi ʻe he Tamai ʻi heʻene faʻiteliha ʻaʻana. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻene kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻi heʻene folofola pehē lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea naʻe kilala hake ia ʻe he ʻao ʻo fakapuli meia kinautolu. Pea ʻi heʻenau moʻusio ʻa fakamamaʻu ki he langi, lolotonga ʻene hāʻele, pea tā kuo tuʻu mai kiate kinautolu ha ongo tangata kofu hinehina. Pea naʻa na pehē, ʻA e tuʻunga mātuʻa Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu ai ʻo sio pehē ki langi? Ko e Sīsū ko ia, ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu, pea ʻe hangē tofu pē hono anga pea mo ʻene hāʻele ki langi, kuo mou mamata ki ai ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi, ʻoku fanongo ki he folofola. ʻOku ou fakamālō ʻaupito, Taliai, he maʻu mai e faingamālie ko eni ke u kau ʻi hoʻomou polokalama lotu. Pea mo e kaveinga mahuʻinga ke ʻomai, ke tau fakatefito he lotu ki he faʻahinga ʻoku nau faingataʻaʻia fakasino. Pea ko kinautolu ʻoku ʻi ʻAmelika, tautefito ki he faifekau ko Peni Tonga. Tau manatu heni ki hono hoa kia ʻAlisi pea mo e fānau. Pea mo e lotu kia Toni Fīnau ki ʻAositelēlia, puke. Pehē kia Patimosi Tonga-ʻOnevai ki Nuʻusila. Pea mo Lisa Kaivelata. Pea mo Tipeti Fīnau ʻi Niua, puke mo ia. Pea mo Pōhiva Lotoʻāhea ʻi Siapani mo ia. Pea mo e lau miliona. Ko e taimi mālie taha eni ʻetau nofo he Kōviti, meimei ʻalu eni ki he taʻu ʻe taha mo e konga. Tau lava ʻo fakatokangaʻi ʻoku hangē ʻa māmani, hangē ha fuʻu falemahaki. Pea he ʻoku puke taha kotoa pē he tapa ʻo e kolope ʻi he faʻahinga vailasi ko eni. Monūʻia ʻaupito Tonga. Ko e hā e lau ʻa e mātuʻa Tonga, lelei e lotu pe ko e fuʻu isolate pē mei he ʻū fonua ʻi māmani. Ka tau ongo hangē ʻoku puke ʻa māmani. ʻOku puke. Pea ʻoku faingataʻa ke ngāue ʻi he faʻahinga māmani ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. ʻIkai ke tau lava ʻilo. Ke meaʻi ia Tākai, kautaha ʻoku ke ngāue ai. Ke confine ki ho basement pe ko e hā e loki ʻoku ngāue ai. Pea ʻoku ʻikai ke ifo, ko e weird time ʻaupito ʻaupito māmani. Tatau mo e nofo ko eni ʻAmelika ni, Kānata ni, ngaahi fonua hau eni, ia mo ʻAmelika. Ngaahi fonua ʻoku nau laukau heʻenau sivilaise mo ʻenau aʻusia he saienisi. Ka moʻoni. Ia, ko e fonua tuʻumālie lahi. Ko e koloa lahi taha mo e kakai tuʻumālie lahi taha he fonua ni ko e pēseti ʻe 5 e kakai māmani ʻoku nofo he feituʻu ko eni. Ka ʻoku nau mei puleʻi e pēseti ʻe 80 ʻo e tuʻumālie ʻi māmani. Pea, moutolu ʻoku nofo ʻi Siapani, ko e fonua hau mo ia. Ko ia naʻa ne ʻuluaki hanga ʻo fakaava mo seiki ʻa māmani ʻi he tekinolosi. Neongo naʻe ʻilo e tekinolosi ia ʻi ʻAmelika. Ka ko hono ʻai ʻo faka-commercialize, ʻoku tau puku salute ʻa māmani ki Siapani. Pea mo e fononga fakakomesiale, neongo ʻoku ʻikai ke lahi e space ʻi Siapani, hangē ko e space ʻoku vaʻinga ʻaki he kau Kānata ni pea mo ʻAmelika. Meʻa ʻoku nau ngaahi meʻalele lalahi ai, RV lalahi ai, semi lalahi ai. Hono ʻuhinga, nau maʻu e space. Pea ko e feituʻu eni ʻoku nau ʻofa honau space. Meʻa ʻoku faingataʻa ai mo faʻa ʻasi ʻa e laulanu, kei moʻui ʻaupito ʻaupito ʻi ʻAmelika. Nau fehiʻa ko ē he kakai lanu ʻuliʻuli, ʻo aʻu eni ki he kau ʻĒsia, hono tekelele takai. Ko maua ko eni, mau racialize. Ka ʻoku ʻikai ke ma ʻilo ko hai ʻoku saiʻia ʻia mautolu. Taimi faingataʻa ʻaupito e Kōviti. Puke. Puke māmani. Puke māmani. Pea toe foki ki he faʻahinga langa mahaki. Naʻe struggle mai ai e tau mo e laulanu toe emerge. Tautefito ki he ongo feituʻu ko eni. Name calling. Hingoa ko e nika. Toe ʻasi. ʻAsi Hauaiʻi mo e kau motu. Ko e ʻo Lazy Bum. Lau ki he kau Mexico. Meʻa tatau pē ʻoku hoko ʻi Kānata. Sio mo fatongia puke society. Siki. ʻUhinga ko e fehiʻa he kau ʻĒsia, ko e ʻuhinga ko e pehē ko e vailasi ko e kamata ʻi Wuhan. ʻOku nau lava nautolu ʻo ʻilo, ʻe tatau pē ia pe ko fē. Ka ko e misiteli ia ʻo e lotu mo e tui ʻoku tau ʻi ai. Ko e vailasi ʻoku tupu ai COVID-19, naʻe moʻui pē mo e tangata he taʻu ʻe miliona kuo ʻosi. ʻOhovale pē ʻoku emerge. He ʻoku ʻikai ko e toki mahaki fakaʻauha eni ha vailasi. Fehangahangai pea mo e Uēsite. Senituli 13, naʻe meʻa ko e mahaki fakaʻauha naʻe ui ko e Black Pandemic. Maʻu ia he tahi ʻuliʻuli ʻi ʻIulope he kau seila ko ia, he fakatauʻaki. Pea naʻe mole ai toko 20 miliona moʻui ʻi he ngaahi fonua ʻi ʻIulope. ʻOku ʻikai ke nau loko talanoa nautolu ki ai. Talanoa mautolu, ko ena naʻa mau ako faifekau he ʻunivēsiti heni. Tau aʻu ki he poini, ʻoku ʻikai toe tali ʻe he kau faifekau Katolika ke nau fai ha putu. Tanu molemole pē ʻi he senituli 13 ia. Pea ʻoku pehē ʻetau nofo ko ē mo e maama ko ē Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ʻeku fili ko ē lēsoni e toetuʻu mo e hāʻele hake. Kuo maʻu e vaccine. Huhu e kakai. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku nau moʻui mai ʻa māmani. Pea ko e kiʻi lea ko eni tautefito ki he taimi ʻa e kole e ngaahi fonua kuo tō ki lalo, e ngaahi fonua maʻu meʻa tautefito ʻAmelika mo Kānata ni. Ngaahi fonua ʻIulope, kau ai Pilitānia, ke nau tokoni, kau ai mo Tonga, hono ʻave ʻa e vaccine ke huhu ʻa māmani. Pea ko ʻInitia, ko e taimi faingataʻa eni ki ai. Ka ko e fonua hau mo sivilaise ʻa ʻInitia ʻi he taimi ʻo e hisitōlia, tatau pē mo Siapani. Pea, ke tala atu kia moutolu, ko e matapā koula ʻo e puke ʻa māmani, ko e ʻiloʻi ʻa māmani ki he taʻahine ʻuliʻuli, ko Doctor Corbett. Naʻe ako he University North Carolina. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻilo, ʻo ngaohi ʻa e taha ʻo e ngaahi faitoʻo, ʻoku ui ko e Moderna. Maʻu pē kuo ʻosi aʻu atu ki Siapani. Pea, ko e profile ki he taʻahine ko e ʻimikuleni. Naʻe haʻu mei he fāmili lotu mo faingataʻaʻia. Pea taimi lahi tau identify mo e faʻahinga kakai pehē. Tau hangē ko e kau Hepelū, he tau ō hē holo, he fakahē. Ka ko e meʻa ʻe taha naʻa nau hanga ko ē ʻo toʻo, ko e kī e matapā koula, e tui. Ko ia ia e hāʻele hake. Ko ia e meʻa ʻoku fiefia ai homou moto. Ko e matapā koula e tui. Fanongo ki he lea. Mou ō tatali. He hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea moʻui ʻa māmani. Kamataʻanga e lotu faka-Kalisitiane. Naʻe ʻikai ko e ʻaho Penitekosi, ko e ʻaho ia naʻe langa ai. Ko e ʻaho hāʻele hake, naʻa nau fanongo. Ko eni naʻa ne tala mai. Fakaava e matapā koula. Hoko ai mo e meʻa ʻoku ui ko e siasi. Ka ko e kiʻi foʻi lea, mou ō tatali. Wait. Tāpuaki ia tatali. Naʻa mou faʻa fakataha ʻo lotu. Naʻa mou fevahevaheʻaki, hangē ko ia ʻoku tau fai ko eni. Pea mou fanongo. Pea tuku e puputuʻu. Ka mou tui mālohi. Kau Kulisitō. Meʻa māfana kiate au ʻi he ʻilo hoʻomou kamata e polokalama ni. ʻE taha naʻe ʻi he talanoa fananga fakatonga. Hisitōlia ʻo Kolisi. Ko Tupou Kolisi ko Tupou. Ke tauhi e laumālie. Ke fokotuʻu e Kolisi Tonga. Ke ngāueʻi ʻa Tonga. Taimi ni naʻa sea e ngaahi tatau. Au fehua mo Peni ʻanenai, mo Tākai. Hisitōlia mo e lisi e kau faifekau Uēsiliana. Ko e tokolahi taha e kau faifekau naʻe ako ʻi ʻAtele. Pea ʻoku ou tui pehē pē mo e ongo Siasi Tonga, pea mo e Maama Foʻou. Mahino ʻaupito Siasi Tonga Tauʻatāina, pea mo Siasi Tonga Houʻeiki. Kakai, naʻa nau nofo mo ʻenau moʻui, ʻo mate ko e ngāueʻi. Mo e ngāueʻi ʻa Tonga. Ko e ngāueʻi ʻa Tonga ka fai ʻaki ha hala mo ha tui. ʻIo, tau get nowhere. Ka koeʻuhi ʻoku mou toʻo e kī e matapā koula. Ko e koula moʻui, ʻoku nofo he kakai, ʻoku nau toʻo holo e kī, ʻo moʻui ai māmani. Tatau pē pe ko e hā e faʻahinga moʻui. Ka nau ō fakaava, hangē ko e mou fai. Faingamālie eni ke tau fakataha, mai tau kiʻi vēliu fakamotu, kau ai mo e lotu. Pehē mo ʻAmelika. ʻUhinga ʻoku fele pehē ai Siasi Tonga ʻi māmani. ʻUhinga ko e meʻa ia ko ē naʻa tau ʻohake ai, naʻa tau kau he tuʻu, he hāʻele hake. Tau moʻusioa, mo fanongo, mo tatali. Ka nau tatali, pea mou faʻa lotu foki, pea nau lotu. Pea hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mei he matapā koula ʻo ʻitāniti, ʻi he matapā koula hotau ngaahi loto. Matapā koula mahuʻinga taha ʻo e moʻui, ʻoku ʻia koe, pea mo au. ʻOku tau ʻi he loto. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū, naʻe ongo ʻāngelo ʻe ua. ʻOua te mou moʻusioa. Mou fakaava homou loto. Ko e ngaahi matapā koula ia. Ka mou tatali. Tau nofo he māmani ʻoku puke. Puke mei he kolope, mei he noate ki he saute. Puke mei he ʻīsite ki he uēsite. Aʻu pē ki he ngaahi fonua ʻoku ʻikai ke puke he Kōviti. Haʻihaʻisia. Taimi kovi fakaʻekonōmika ki Tonga. ʻIkai ke toe lava e tualisi. Ngaahi feituʻu kehekehe. ʻAfeki. Ko e meʻa ʻoku fai hono pukepuke, ko e tatali mo e foʻi kī he matapā koula, ko e tui. Kovi he ʻaho ni. Ka te ke fakaava ʻaki ia ʻa e moʻui ʻapongipongi. Ko e lea ia hāʻele hake. Kakai hāʻele hake tautolu. ʻI heʻetau toʻo holo e kī he matapā ki ʻitāniti. Ko e tui mo e ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Huafa ʻo e ʻOtua, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tatau atu he matapā koula ʻitāniti, mo e matapā koula hotau ngaahi loto, mo hotau ngaahi fāmili. ʻĒmeni. Tau lotu. Sīsū, ʻoku mau talanoa pea toʻoa homau loto hoʻo meʻa naʻe fai ʻaneafi. Hoʻo faiva fakamoʻui e kau mahaki. Hiki mei he kolo ki he kolo, mei he fale ki he fale. He fakatau. Fakatautau e ʻamanaki e kakai naʻa nau faingataʻaʻia. Mau lotu atu he ʻaho ni. Mau lotu ʻi he loto ʻoku hangamālie. Pea mau lotu atu fakamātoato ʻi he tui kiate koe. ʻO ʻoatu e ngaahi hingoa ko eni. ʻEiki, mau lotu ko e faifekau. Peni Tonga, ʻo ʻAlisi. Mo e fānau. ʻOku ne faingataʻaʻia ʻi he kanisā ʻi ʻAmelika. ʻEiki, ko e mau talanoa. Mau nofo he māmani ʻohovale pē ʻoku puke. Pea ʻoku lolotonga fakaakeake e kolope ʻe mahaki. Pea mau lolotonga fakaakeake pea mo e kakai, pea mo e niʻihi ʻoku nau nofo faingataʻaʻia. ʻEiki, mau lotu maʻa e faifekau. Ko e saienisi ko ho nima mo ha uma ia ke fakamoʻui. Kau toketā pea mo e kau neesi. Fakafou mai e moʻui, ʻamanaki e siʻi fāmili ni, pehē ki he faifekau mo e fatongia ʻoku ne fai. ʻEiki, ko e meʻa ia ʻaʻau. Ko e pule moʻui. Mau tuʻu kotoa pē ʻo sio atu he matapā koula. ʻA fanongo ki haʻo folofola mo haʻo lea mai. ʻEiki, mau manatu kia Toni Fīnau, kia ʻAositelēlia. Tā ʻoku ne moʻua ai. Mau siʻi lotu ke tokoni kiate ia ʻi he founga tatau pē. Mau lotu maʻa Peni. Mau manatu kia Patimosi, Tonga ʻOnevai ki Nuʻusila. Pehē kia Lisa Kaivelata, Tipeti Fīnau ki Niua. Pehē kia Pōhiva Loto ʻAhea ʻi Siapani. Pea mau lotu ki he taha mo e fāmili Pālelei ʻi Nuʻusila. Pea mau lotu mo e fāmili Tonga kotoa pē ʻoku nau faingataʻaʻia he kolope, pea mo e ngaahi kakai kotoa pē ʻoku nau kau ʻi he puke, faingataʻaʻia fakasino, fakalaumālie. ʻI he taimi ʻoku mau fāfāvale mo e saienisi, ʻo toe pē ko e ʻā mo e fai ʻamanaki. ʻE fai muʻa mo fai muʻa. ʻOmai ʻamanaki mo e tui he mau tatali atu. Kiate koe. Mau lotu pea mo e community ni. Tatali ai mo e tākai pea mo e hoa. Mau lotu maʻa e faifekau, kāinga lotu ʻi Tōkiō mo Siapani. Pehē ki he kāinga lotu ʻi ʻAmelika. Pea mau lotu mo e kāinga kotoa pē ʻi he ope, ʻi ʻAositelēlia, Tonga mo e feituʻu kotoa pē ʻi māmani. Lotu maʻa e fonua, pehē maʻa māmani. Lele mai ho Laumālie ʻo toe ala mai. Fanongo ki heʻemau fakatangi ʻoku fai atu. Nofo he veʻe vai ʻo e moʻui. Fakaaʻu atu kimautolu. Mau tali hoʻo koloa. Taki ʻa kimautolu mo ʻemau kiʻi maʻunga kelesi ni. Ke hokotaki kimautolu ho Laumālie. ʻOua naʻa ngata heni, fai pē ʻo taʻengata. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tali ai. Tākai. Tākai ʻoku ʻi ai haʻo tuʻutuʻuni, ko e meʻa eni kuo lava atu. Uēsimola. Mālō atu Faifekau. Lava e makelesi ʻo e efiafi ni. Mālō atu. Kole atu ʻe unmute mai pē ʻa e fakamālō fāmili. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he tala ʻaofaki kakato kuo fai he muʻaki ʻo e polokalama, ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo e motuʻa tuʻa ni ke hūfanga atu ai. Pea ʻoku ou tomuʻa tuku pē fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene fakakoloa moʻui, kae tō fakakakau mai ʻetau fononga, tau feʻaʻaki ai he ope he houa ko eni. Moʻoni naʻe ʻikai mamaʻo e fili mo e faingataʻa ke ne vaetuʻua kitautolu ʻi he holi mai ki he ʻaho ni, kae ʻumaʻā hono polokalama naʻe fai hono fokotuʻutuʻu. Ka ko ʻene ofi mo ʻene tokoni, ko ia ʻoku tau fiefia ai ʻi he houa fakakoloa ko eni. Pea ʻoku tau fakamoʻoni ʻene ʻofa, ʻoku kei fongofonga ala e meʻa hono kotoa pē. Tokalingolingo ʻene melino, pea ʻoku fonu hotau loto fale ni he fiefia, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe Faifekau, kae ʻumaʻā ho hoa ʻofaʻanga, ʻene ofi mo e poupou kiate koe he ʻaho ni kae ʻumaʻā hono polokalama. Pea ke lava he motuʻa tuʻa ni ke fakamatalaʻi ʻo fakamālōʻia, ʻikai ʻi ai ha lea feʻunga, ko e potopoto pē ʻa Niumui. Pea fakamālō lahi atu kiate koe, hoʻo siʻaki ho taimi, kae ʻumaʻā hoʻo fakatātā ʻa e fakafaingamālie ʻa e houa ko eni, naʻe fai hono fakatangi atu ki he feituʻu na, pea kuo ikuna ho fatongia. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he koloa lelei kuo ke hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻi he anga ʻetau fononga he māmani ko eni. Pea ʻoku pehē e fakatauange ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli, ke ne kei taumalingi mai ʻene ngaahi kelesi, foaki atu kiate koe ke tau ʻofa, hangē ha ngoue ʻuheina. ʻEne ngaahi tāpuaki, fakapulupulu ʻaki koe, ʻene ngaahi ʻaloʻofa, foaki atu kiate koe ʻa e ivi, mo e mālohi, poto, mo e maama fakaʻotua, ko e ʻuhinga ko e fatongia kuo ne tuku kiate koe, lolotonga ʻetau fononga ʻi he potu ʻo e Tokonaki mo e Teu. Ko ia, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kae ʻumaʻā siʻi fāmili, ke liʻaki homou moʻua, ka tau kaungā kau ʻi he houa ko eni, kae ʻumaʻā hono maʻuʻanga kelesi, tau kai mo inu hotau laumālie, ʻoku ke tau lava ke tau fakamāʻopoʻopo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai kiate kitautolu. Tau pehē ʻa e fakamālō tuʻa, leveleva e malanga, ʻi he tau atu. Mālō. Mālō. Tau fakaʻosi pē lea fakamālō pē mei he Patipā Koula, ʻoku ou tui ko ʻetau feʻunga ia ʻi he efiafi ni. Kole atu ʻa Setuata, ke fakafofonga pē ʻetau kiʻi fakamālō mai ki he Tangataʻeiki Faifekau. Mālō. Unmute mai. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he tala kakato kuo fakatoka he kamataʻanga ʻo e anga ni. Fakafofonga atu e fānau mei Matapā Koula, Senituli 1982. Fakamālō tangataʻeiki ʻi he tuku taimi ka ke afe mai ʻo fakakakato e fāmili ni. Mau lau koloa pea lau monū. Hangē pē ko e tala kuo fai ʻe he faifekau pea mei Motu Saute ʻo Nuʻusila. Mau lau koloa, he koloa kuo ke tulaki he loto fale ni. Lave ai ʻa Vakasiuola mo e fāmili, mo e tangataʻeiki faifekau, kae pehē ki he siʻi kāinga kole lotu kotoa pē. Pea lave ai mo e laʻā hopo e lotu, loto Tōkiō. Pisa, Setuata fakamafai ʻa e Konifelenisi ʻa e Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Tākai Palei, pea mo e fānau Matapā Koula, Senituli 1982. Siʻi e lea ka ʻoku ʻamaʻama atu ʻemau fiefia pea mau ongoʻi e hounga ki homau laumālie. ʻA e tuku taimi. Kimoutolu ko ena ko ia homou ngaahi potungāue kuo ui kimoutolu ki ai ʻe he ʻOtua. Pea fakafenāpasi ia pea mo e pole moʻui kuo mou fai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Lave ai e loto fale ʻo e fāmili pea pehē ki Matapā Koula, Senituli 1982. Mau fiefia ke fakafetaʻi atu. Mālō ʻemau koloa. Pea mālō e fakalotolahi, pea mālō mo ʻemau folofola. Mālō pea mo e lotu. Pea mālō ki he hoa ʻofaʻanga ʻe tuʻu tafaʻaki ke fakahā mai ʻa e fakavakao e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he funga ʻi fuakava pea mo e pole moʻui kuo mou fai. Tauange pē ki he ʻOtua ke ne fakapulupulu kimoua. Lakanga mahuʻinga ʻo e taʻu mālō ʻoku tau fonongaʻia, neongo e faingataʻa e fonongaʻanga pea mo e pole faingataʻa ko eni penitēmiki. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai hoʻomou ʻamanaki pea mo e pole moʻui kuo mou fai. Ko e ʻuhinga pē, ko e kei tuʻu e kamata e ʻOtua ʻi hotau fakangatangata. Fakafofonga lelei atu e loto fale ni fakamālō ʻi he maʻu koloa pea pehē ki he kau fefine homau ʻapi ni. Lusila kae pehē kia ʻAlisi. Ki he kau kotoa naʻa tō ha taha. Fakafofonga kotoa atu kimautolu e fakamālō atu. Ka hounga ko homau loto, ʻa e tuku taimi kae meʻa mai ʻo tuku e koloa he loto fale ni ʻo lave ai siʻi kau faingataʻaʻia fakasino. Fai hono hapai hake he ngaahi ʻesi feilaulau e ʻaho kotoa pē ʻoku mau kau ai. Fakamālō atu lahi ʻaupito ko e motuʻa fahoʻa ko Senifa ʻi ʻAositelēlia. Ko e taha pē au e fānau e matapā koula. Ka ko e setuata au e toʻu ako ni ʻi he loto fale ni pē. Leveleva fakahohaʻa, mālō ʻaupito. Mālō, mālō Siua. ʻIo. Mālō atu kau. ʻOku ou tui ko e ongo fakamālō ē pea ʻoku ou tui kuo kakato ai pē ia. ʻOku ou tui ko hono fakakātoa kuo tāpuaki kuo tuku e efiafi ni. Tau ongoʻi kotoa pē tau kai mo inu ai. Tuku muʻa he ke tau mātuku ake vete ake tau feohiʻanga he efiafi ni, ʻoku ou tui kuo melie ʻo tau efe, ka kuo tau hotau langi, kuo folafola koula kelesi. Ko e loto fale. Ko ia fakaafe atu pē kimoutolu fakatokoua, taimi tatau ai pē tau faiʻanga lotu ʻapongipongi, ʻosi maau mai pea mo e tau tokotaha ke ne hanga ʻo tataki kitautolu ʻapongipongi pea pehē ke hokohoko atu ʻa e toenga ʻetau uike ʻi he uike ni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he hoa faifekau, pea, ʻio, kau fakataha mai mo kimautolu ʻi he efiafi ni. Pea, ʻoku ou tui pē tuku atu ki he faingamālie ko eni ko e kiʻi polokalama foki ko e hū foʻou mai pē ha taha ki he ʻapi ni pea ʻe fai mai pē ha kiʻi fakafeʻiloaki. ʻOku ou tui ko e meʻa lelei pē ke tau feʻiloaki. Lava pē, tau feʻunga ai pē efiafi ni. Close atu pē ki Kānata. Ki he kamata faifekau, mālō. Mālō ʻaupito. Kole atu pē ki he host pe lava ke tau share screen. Ke tau lava pē mātā mo e toenga. Pe ʻoku ʻikai ke lava. ʻOku tau lava. Mau sio atu pē mautolu. Okay. Mālō. ʻIo. ʻA ia ko moua foki ko e kiʻi ʻasi mai ko e ngaahi ko e tangutu ko e tafaʻaki. Unu mai ki loto. Taha mai ki loto kātaki. ʻIo. Ko ia. Ko ia, ko ia. ʻOfa lahi atu. Ka fai te. Mālō mo e polokalama matapā koula ke fie haʻu ai finemotuʻa ʻo tau tuʻa. Mālō muʻa e fai fatongia mei hena. Ko tato ko hingoa. Ko hoku hingoa ko ʻAmelia mei Kolovai. ʻIo. Mālō. ʻOfa atu ʻAmelia. ʻIo, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito ko e kau. Thank you. ʻIo. Mālō. Lele pē tau kiʻi polokalama, ka te pā taimi te ui atu ʻa Tākai. ʻIo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻIo. Mālō, fakafiefia ʻetau fetuʻutaki. ʻIo. Mālō. ʻIo. Talamonū atu ki he polokalama ni. ʻIo. Foʻou kia au pea u saiʻia he hingoa. Ko e teolosia moʻoni ʻa Sione. Ko e teolosia, ʻuhinga ia ʻoku nofo ai ʻo afe ki ai pea u nofo fakakaukau. ʻOku loloto. ʻOku loloto hoʻomou ngāueʻaki e matapā koula. ʻUhinga ko e matapā ia e teolosia ʻaposetolo ko Sione. Ne sio faingataʻaʻia heʻene nofo ʻi Patimosi. Māmani ʻoku taʻeoli. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ko e prosecute pē mo tāmateʻi kimautolu. Ko e nofo pōpula ko eni. Ko e hā ʻaonga nai muimui kia Kalaisi. Pea ne kamata ke ne discard ʻene tui. Fakaʻohovale. Maama hono loto pea ko ʻene vīsone ia. ʻE sio ko e kolo tapafā pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ai. Ko e koula. ʻA ia kapau te tau aʻu, ko e koula ʻoku mahuʻinga. Kapau te tau aʻu ʻo fakamahuʻingaʻi ʻetau nofo, ko e moʻui ʻoku mahuʻinga. Ko e fāmili ʻoku mahuʻinga. Ko e koula. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, mo e fatongia ʻi māmani, kotoa ko e metaphor ia ki he mahuʻinga tautolu pea mo e mahuʻinga ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou fakamālō atu kau tangata. Mālō ʻaupito e maʻu e hingoa e teolosia ʻi he Kosipeli ʻa Sione, ko e meʻa moʻoni. Matapā hū fakaʻatamai 1982, ko e matapā koula hoʻomou hū ʻi he kolisi. Ko ia ʻoku ʻofa pehē kia moutolu, ʻoku ou fiefia ai. Lave ai, ui pea ʻoku ou sio fakateolosia, ʻoku loloto hoʻomou sio, loloto ange ia ia. ʻA ia ʻoku tonu ke mou ō ako ko e faifekau kotoa. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga. Fakaʻamu ʻe pehē ʻa Tonga. Ko e matapā ē te tau puna atu ʻo tō atu ko e matapā koula. ʻUhinga. ʻUhinga ki he moʻui. Ka ʻoku ou ʻoua te mou foʻi. Siasi Pusi, ʻŌlifi, pea ma palōmesi atu mo ʻAmelia te ma tali atu heni, pea ʻi ai ha meʻa te mou tokanga ki ai, Tākai. Mālō. ʻĪmeili ia naʻa ku ʻia koe. Mālō. Lava fai e feinga ke tokoni. Mālō atu ki he hoa, mo e fānau, mo community. Ko e polisi. Ia, ko e tama pē naʻe polisi Tonga. Ko e FBI. ʻAusilēlia, ngāue pē ʻo Tonga. ʻO tau ʻasi mai e siana. Ko e hā ko eni ʻoku ou manatu ki ai. ʻOku ou sio hifo pē naʻe, ʻoku ʻi ai e toʻu ako he 80 tupu ʻi ʻAtele. Ko ia Tākai? Ko ia. I think ko e tākete lahi ʻo Sālesia Viliami Takau naʻe puleako ʻi ʻAtele. Ko ia. 83, 83. 83. Ko ia, ʻoku ou toki manatu hake ki ai. Ko e kiʻi tangata ko ena ʻi lalo ʻo teunga pailate ko mei ʻAositelēlia ia. ʻA e polisi pē ʻi Tonga pea ko e hiki mai mo e fāmili ki ʻAositelēlia nofo ai ʻo akoʻi e fānau. Ko ia. Tangata ko eni ʻi lalo, ko e hingoa hono hoa, Fakasilino, ko e komanitā ia he tau maluʻi fonua ʻa ʻEne ʻAfio ʻi Tonga, ka ʻoku lolotonga lockdown ʻi ʻAmelika. Ko ia. Ko ia. Kehe ʻi he setuata ko ena ne fakahoko atu ia, mau fakafofongaʻi atu mautolu mei ʻAositelēlia ia. Ko ia. Ko e tama ko ē ke ʻasi mai hono fofonga he ʻa Pane Pasaika, ko e faifekau ʻe taha homau toʻu mei Nuʻusila. Ko ia. Hono ʻasi mai ko eni. Mālō. Ko e tangata naʻa ne fakahoko atu kimoutolu, ko e tehina ia ʻo Peni Tonga, siʻi faifekau ko eni puke mei ʻAositelēlia, pea ko hono tupu fefine ʻe taha mei Tonga, ko Lata, ʻoku ne fua mai e kiʻi leka ko eni. Ko ia. Ko ia, ko e sitoa atu ki tuʻa e kiʻi kaunanga taha ko ʻAlisi. Mau ʻi heni pē, ʻi Siapani ni. Ko ia. Ko ia, mālō. ʻOku vāvāofi hoʻomou nofo, pe ʻoku mou vāmamaʻo? Mau vāmamaʻo pē. Ko ia. Ē. Ko ia. ʻOfa lahi atu kia moutolu. ʻOfa lahi atu, vakai hifo pē Facebook, lelei ako e fānau, fakamālō atu e tauhi lelei e fānau, lelei e ako. ʻOku sai pē pē. Nofo hena. Atu Peni. Francisco, mate toki foki ʻa Tokonaki. Ka pongipongi te u kiʻi foaki atu, ko e ʻalu ake Tokonaki. Ko ia. Meʻa fakaʻeiki, fai Hayward. Ko ia. Mai heni. ʻIo. ʻIa, ko e mālō atu mo ʻoku. Ka ʻoku mālō ʻaupito naʻa ku fakamole e lōloa pē kia moutolu e pōtalanoa. ʻIkai, ʻikai. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu, mālō. ʻOfa lahi lahi atu. ʻOfa atu, Faifekau Peni. Mālō ʻaupito. ʻIo, tau feʻiloaki ha taimi. Mālō hoʻomou fakatupu mai ke tau feʻiloaki. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu, ē? ʻOfa atu kia moutolu. Mālō. ʻIo, mālō. Lata, mālō ʻaupito. Te u ʻai pē ki Siaʻatoutai, ē? ʻO ia. ʻŌfisa. E pension. ʻOfa atu. ʻOfa atu, Kometa. ʻIo. Komiti. ʻO ia. Mālō, mute atu pē, mau. ʻIo, mālō ʻaupito. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito, Takai. ʻIo. Kapau ʻe